NAVO, fo dei wroko, 23 fu maart 2017. Mi na Manuela Turni, STVS Nyunsu, doro. Tamara a bond fu ABS o hori wan konmakandra gi ala den memre. Amrabasi Steve Geerlings o ferteri den memre finfini fa a waka nanga a drai kon baka tapu na driktoro sturu fu Rabin Permissar nanga a kon fu a nyun rai fu komsarsi. A amrabasi taki dati wan lo sani no ben de na krin te a e go fu a fasi fa Permissar ben wroko nanga den wrokoman. Ala den sani disi kon na fesi esde. A no ala sani hari grati, Geerlings taki. A taki dati mofo meki, bakratongo taki afspraken. Now na luku ala sma ini a orga o luku fa a o waka now, spesrutu te a e go fu a wroko makandra fu Permissar nanga en wrokoman. Krutu bakra Alida Johans feni taki a no man gi na bond fu den skowtu ondro tiri fu Raoul Hellings leti. Wan Johario Trusu de ini a prakseri san nanga san mus kon tapu tafra fosi wan skowtu kan kren go na loktu, bakratongo taki bevordering. Den edeman fu skowtu na ministeria nanga na korpschef feni dati a de fanowdu taki gi wan skowtu fu abi wan positief sporttest nanga wan rijbewijs fosi a kan kisi wan bevordering. Na bond fu den skowtu no feni en fanowdu. A taki dati skowtu buku skrifi dati a no kan èn a no mus fu de so. A bond go na krutu bakra fu suku leti. A bond no feni leti. Toku a e hori dati Hollands nanga Nederlands a no wan. Buku taki tra fasi. A buku nanga a nen Algemene Politie. Na a kaba fu a mun a bond o abi wan konmakandra gi ala memre. Drape a sa ferteri den finfini fa a waka. A amrabasi fu na bond fu skowtu Raoul Hellings taki kba dati a bond e go suku en leti na moro krutu bakra, bakratongo taki hoger beroep. Den wrokoman di e du papira wroko na a griffie opo wan bond. Na a fosi konmakandra wan bestuur poti kon na wan. A bestuur disi na fu wan syatu pisten, bakratongo kari en wan voorlopig bestuur. A bestuur de ondro tiri fu Robbie Narendorp. Ini a konmakandra a bestuur kisi wroko fu seti den statuten nanga a huishoudelijk reglement. Now a de so kba dati na driktoro fu a ministeria fu skowtu afersi kisi wan siti fu a bestuur. Ini a okasi disi a bond poti wantu tori di e kwinsi wantron wantron na talmenti. So a taki fu wagi moni nanga den wroko moni fu korigeri. Na bond e ferwakti wan boskopu fu heri esi nanga gaw a kan tyari wan siti baka go na a driktoro fu skowtu afersi. Fu gi dyaranti tapu bun nanga gesontu nyan gi a libi makandra, a ministeria fu Handel nanga Industria makandra nanga a ministeria fu Prani, Kweki nanga Fisitori o du finfin ondrosuku tapu meti di e kmoto na Brasyon. Esde taki makandra fu a srapu kontrole hori nanga a ambassadeur fu Brasyon ini Sranan. Ini a pistori disi na ministeria owktu teri den handelman di e seni teki meti fu Brasyon. Ala den meti di e kmoto na Brasyon e kisi kontrole, owktu den wan di de e seri ini wenkri. Den wan di de ondro pasi fu kon na Sranan no kon ini a kondre sondro wan bun finfin ondrosuku. Granlanti e aksi a libi makandra fu wi srefi owktu luku san wi e bai. Te yu e si dati wan sani no e fiti na ai, hari dyendyen, bari lanti wantron wantron ini na wroko anu fu na ministeria fu Handel nanga Industria. Grantangi fu di yu teki ten sidon arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti un de a dyen. Te solanga, a dyosi, tan bun.